la nostalgie de l'artiste, à mademoiselle Louise Bader. Beaux vallons inconnus, des bois ondes bruyantes, où l'ondine fuyante baigne ses beaux pieds nus. Dans les mousses cachées, comme un bonheur secret, source de la forêt, des amants recherchés. Au ravin murmurant, près des montagnes blanches, où l'on jette 2 planches pour franchir le torrent. Pelouse solitaire, où viennent les chamois, cacher leurs 2 émois sous les chênes austères. Mes Alpes, mes glaciers, aux vierges dentelures, aux sapins, chevelures, couvrant nos pays altiers. Moi où dort mon enfance, où près de mes chevreuils, chantaient les gais bouvreuils, dans l'enclos sans défense, où je courais joyeux, dans les neiges fondues, des hauts monts descendus, sur le gazon soyeux, où les fans aux 12 yeux de la biche frileuse dorment paisiblement à l'ombre du buisson, pendant que les rayons de la lune onduleuse argentent les sentiers qu'embaument les cressons, où l'on entend chanter les sources éloignées et bramer les grands cerfs piqués des moucherons, quand les chênes tremblants sous le choc des cognets mêlent leur bruit confus au chant des bûcherons. Dans les grandes forêts, au parfum des écorces, dans cet air âpre et pur où vous trempez vos forces, que belle est votre vie à vous tous bûcherons. Ces bois où vous errez à travers les grands troncs, les émanations des clairières lointaines, et ces longues chansons que disent les fontaines. Tous ces bruits étonnants, étranges, inouïs, dont les vieilles forêts le soir épanouies, à vos jours inconnus donne un charme étrange, qui vous fait refuser la couronne en échange. C'est que tout au-dessus de vos vierges forêts, au-dessus des vapeurs qui montent des marais, au-dessus des grands vents qui dans les solitudes arrachent les sapins de vos rocs hauts et rudes, c'est en calme et limpide dans sa virginité, ce baptême de Dieu qu'on nomme liberté. Vous couchez sur la mousse à l'ombre des grands chênes, fiers et libres, au bas des collines prochaines, et vous vous endormez, sous la paix du ciel bleu, avec votre forêt, à la garde de Dieu. Laissez-moi verner mes neiges lointaines, mes vallons souriants où chantent les fontaines, vers mes monts éperdus, vers mes larges glaciers, où l'avalanche dort près des sapins altiers. Laissez-moi chercher les brises neuves. Je veux baigner mon front au flot de nos grands fleuves. Ma poitrine a besoin de leurs vierges démons. Des plaines trop longtemps j'ai foulé les limons. Rendez-moi sur les pics, le soir, le rance des vaches, les bœufs vers l'abreuvoir bondissant sans attache. Rendez-moi les grands prés où paissent les brebis, la jatte de l'échou, le savoureux pain-bis, au bord des bois fleuris la mousse et la bruyère. Rendez-moi le soleil de ma verte gruyère. Rendez-moi la montagne ou bien je vais mourir. Oh, c'est que sur ces flancs je m'étends à courir, aux pentes des ravins rougissent les fraises,
Que de fois n'ai-je pas fait rôtir sous les braises de beaux fruits empruntés au verger du voisin, ou dans son grand enclos volé à mon cousin. Pour ma mère, en allant recueillir quelques simples, je chantais du pays les refrains doux et simples, en poursuivant au loin quelques chevreuils fuyards qui passaient et glissaient dans le bois de Fayard. Ah, que j'étais heureux, là-bas, sur la montagne, avec la liberté pour ami et compagne. Ce souvenir amer en moi ne peut tarir. Ah, le mal du pays, ami, fait bien souffrir. Mais dans mon cœur malade, une pensée ardente arrête les sanglots et calme la douleur. Car je veux que la foule à ma voix fécondante retrouve la croyance à côté du malheur. Pour exhaler là-haut, seul, son hymne épurante, le poète aujourd'hui ne doit plus sur les monts porter, roi sans sujet, sa harpe murmurante, loin des fleuves humains qui traînent leurs limons. Il doit rester en bas, dans ma cellule austère. Par la voix du devoir, mon esprit excité fera, grave et serein, son œuvre solitaire, au-dessus des rumeurs de la grande cité. Car je veux au milieu des voix tumultueuses, en jetant sur la foule un triangle de feu, illuminer soudain ses routes tortueuses, en lui parlant de l'art, de l'amour et de Dieu.